Ko jasypoapýpe arapateĩ vove oikóta jeporavoguasu ha'éva primarias abiertas, simultáneas y obligatorias, péape ojekuaa hína PASO-ramo. Upe kotypytũme rejuhúta kuatia puku reiporavo hag̃uáicha avano'õ pytyvõhára ha avei jyképe oguerekóva tetã myanondehára paverarã ko'ãichagua. Ha upéicha avei rejuhúta kuatia mbyky oguerekóva opaichagua avano'õ pytyvõhára ha tetã myanondehára paverarã reiporavo hag̃uáicha ijapytégui peteĩ. Rembohyrúta umi reiporavóva ikatu hag̃uáicha remoañete nde jeporavo. Upeichahágui ndereikuaáiramo mamópa reiporavova'erã ikatu rejesareko www.padrón.gob.ar-pe nde kuatia'atãpapaha reve térã orereka Conectividad a las Comunidad Guaraní Facebook-pe térã WhatsApp-pe. Jajohechajey peve.